Nyob zoo, ntawm no yog Nob Thoj xa suab tawm hauv Xav Paub Xav Txawj tawm tuaj. Zoo siab rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab. Hnub no kuv yuav coj nej los mus saib kev txim lus qhov txawv txav ntawm lus Hmoob thiab lus Meskas na, es kom nej thiaj paub hais tias yog txim lus Meskas no ces zoo li cas, txim lus Hmoob ho zoo li cas, thiab ntawm cov kev lawv hais ntawd ho yog txawv li cas no na. Ces ntawm no ces yog tsiaj ntawv sib txim ua lus na. Ces no piv txwv no yog lus Meskas, tiam sis koj pom cov uas kuv sau dawb ntawm no ces yog cov kuv yuav qhia txhais ua txim ua lus Meskas, cov tsiaj ntawv lus Meskas na. Ho qhov cov liab na no no ces yog lus Hmoob. Piv txwv hais tias lus Meskas no mas lawv kev txim lus los puag thaum lawv muab lawv cov lus coj los mus blend ua ke lawm no ces lawv yuav muab cov uas tsiaj ntawv lawv cov letter, alphabet letter coj los blend ua ke no, coj los sib txim ua ke no ces lawv muaj cov xws li hais tias yuav tsum muaj tus consonant, muaj tus vowel, muaj tus consonant. Ces piv txwv hais tias koj saib ntawm no na ces tus no yog tus consonant, ces tus no yog tus vowel, ces tus no yog tus consonant no na. Ces yog koj ho muab saib raws li Hmoob no ces lus Hmoob txawv lawm. Lus Hmoob ces tus no ces Hmoob mus tias tsiaj ntawv txiv, tus ntawm no tsiaj ntawv niam, tsiaj ntawv niam, tsiaj ntawv txiv, tsiaj ntawv niam. Ces tom qab no, tom qab yog tus tsiaj ntawv txiv dua thiab no na, ces lawv muaj li no. Ces piv txwv hais tias yog tus C rau tus A rau tus T ces nws yog cat, yog K A T, cat no na. Ho yog lus peb saib raws li peb sab lus Hmoob no ces peb txim ces peb muaj li no. Peb muaj no tsiaj ntawv txiv, tus consonant, tsiaj ntawv niam no tus vowel, cim suab, ces lus Meskas yog tus tone los yog tone marker. Ces thiaj muaj hais tias tus ntawm no, tus M no ces yog tus tsiaj ntawv txiv lossis lus Meskas hais tias tus consonant. Tus I, I no ntawm no ces yog tsiaj ntawv niam lossis lus Meskas hais tias tus vowel. Ces tus ntawm no ces cim suab, cim suab, tus cim av ntawm no, tus cim av no ces cim suab, ces lus Meskas yog tus tone lawm no na. Ces koj thiaj pom hais tias lus Meskas cov saum no Meskas muaj consonant, vowel, consonant. Tab sis ho lus Hmoob no ces saib rau sab Hmoob txiv no ces Hmoob tsuas muaj consonant, vowel and tone. No ces qhov no qhov txawv txav thiaj M I cim av mi, M I cim av mi, C A T cat, C A T cat, M I cim av mi. Ces qhov no yog ib qho piv txwv rau koj, es yog hais tias koj thaum koj sau ntawv los puas yog koj tus xib hwb noog koj los lawv koj thiaj pom qhov txawv txav tias o, no yog uas kev txim ntawm lus Meskas, no yog kev txim ntawm lus Hmoob. No qhov txawv txav li ntawd no na. Ces zoo li ntawd es sib ntsib dua, peb mam li sib cog kawm rau nplooj tshiab tom ntej no. Ua tsaug.